Aslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ass-agi nuɣal-d i tikkelt nniḍen i wakken ad nkemmel deg yeḥricen i d-nettawi umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Mbeɛd mi d-nemmeslay di tewraqin-nni iɛeddan ɣef Ccix Muḥend lakk d Lqeyyad, ass-agi d yiwet n temsalt nniḍen. Ad nemmeslay ɣef cci, ɣef yimdanen yesɛan cci. Xaṭer llan yimdanen yesɛan cci, cci-nsen wwin-t-id di leḥlal, ur ten-iffiɣ ara leɛqel, ur sen-issufeɣ ara leɛqel cci. Sferḥen axxamen-nsen, ttɛecciren, ttɛawanen imeɣban, wid-a merra, yelha-yasen cci, zemren-as, u yerna ur sen-issufeɣ ara leɛqel. Qqaren cci n leḥlal yettzad. Meɛna llan diɣen yimdanen nniḍen, ubḥal Lqeyyad. Lqeyyad ttzuxxun, semɣaren iman-nsen, lxaṭer fkan-asen amkan Iṛumyen. Meɛna diɣen llan yimdanen yesɛan cci, ur t-id-wwin ara s leḥlal. Ad ten-tafeḍ ttawin-t-id s iberdan ixulfen akk abrid Ṛebbi, neɣ s ubrid meḥsub mačči n leḥlal. Ayagi merra d ddnub, ur yelli ara di ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi. Dɣa wagi d yiwen, qqaren-as Uḥemmu, lǧiha-nni nsen dinna n Taqqa lkulli. Lǧiha-nni anda yella, anda yezdeɣ Ccix Muḥend Ulḥusin. Yesɛa cci, yesɛa cci aṭas, mačči kra. Meɛni amek i yesɛa cci, d idrimen i yessekraw, meḥsub ixeddem timerna. Matalan, ad k-d-ifk duru, kečč ad s-terreḍ snat. Dɣa yiwwas, irḍel-as i yiwen akken i 25 n teryalin, lǧiha-nni-nsen. Meskin d aẓawali d ameɣbun, yenna-yas: "Ihi akka, voilà, ad k-n-reḍleɣ, keččini ad yi-d-tefkeḍ, matalan, ur ẓriɣ, ahat yefka-yas 25, as-ini ad yi-d-ternuḍ 10 neɣ 15 n teryalin ma ten-id-ternuḍ." Meɛna mi d-yewweḍ lawan akken ad ten-yerr, ur yesɛi ara winna. Teẓram ddunit amek, dɣa yerna timerna ɣef tmerna. Yenna-yas: "Tura dɣa, ihi, imi akkagi, tura fkiɣ-ak-d 25 n teryalin, kečč ad d-terreḍ 50." Winna meskin akka, yenna-yas: "Ad ɛerḍeɣ." Yiwwas yemlal-it di ssuq, di ssuq-nni Micli, di ssuq, ma neqqar-as daɣen ssuq Lḥemmam. Mlalen di ssuq-nni Micli, yekkes fell-as sser. Uḥemmu-yagi yekkes sser ɣef winna. Yettɛeggiḍ, yesnejmaɛ-d akk lɣaci. Dɣa lɣaci ssawḍen lexbar i Ccix Muḥend, iceggeɛ-as i Uḥemmu-yagi, yenna-yas: "Ruḥ-d." Iruḥ-d winna, iruḥ-d winna ɣer ccix. Yenna-yas: "Sliɣ tesserḍaleḍ idrimen." Yenna-yas: "Anɛam a ccix, sserḍaleɣ idrimen." Yenna-yas: "Tesserḍaleḍ d ayen treṭṭleḍ i deg ttarran medden?" Yenna-yas: "Ala a ccix, mačči akkenni." Yenna-yas: "Nekkini mi ara reṭṭleɣ, win mi reḍleɣ ay d-ifk timerna." Yenna-yas: "Ad ak-d-ifk timerna." Yenna-yas: "Ẓriḍ belli timerna-agi," yenna-yas, "mačči d leḥlal, ur ilaq ara ad txedmeḍ ccɣel-agi. Ayagi merra mačči d lfayda ara k-d-yawi s axxam-ik, neɣ tzemreḍ ad teǧǧeḍ ddeɛwessu i warraw-ik. Treḍleḍ kan, treḍleḍ, ad k-id-yuɣal." Yenna-yas: "Wagi d ccɣel-iw a ccix, lhu kan d ccɣel-ik." Yenna-yas: "Ihi, sliɣ tḥeccmeḍ argaz di ssuq." Yenna-yas: "Wellah a ccix," yenna-yas, "axaṭer ur yi-d-yefki ara, à chaque fois yezzuɣur-iyi." Yenna-yas Ccix Muḥend, yenna-yas: "D ameɣbun, d ayen i yellan, i tura ak-d-yefk yiwen ayen ulac." Ini-as, Ccix Muḥend, acḥal i s-treḍleḍ i wergaz-agi? Ini-as, anɛam a ccix, ini-as, reḍleɣ-as 25 n teryalin. Ini-as ccix, acḥal i tmerna-nsent? Ini-as uḥemmu-nni, ini-as, 25 nniḍen. Amek ara yexdem ccix? Yemmeɣ, yeddem-d tiwiztin deg wurawen-is, iḍegger-asent-tent, yefka-yasent-tent i winna yessekrawen idrimen. Yenna-yas, ha-tent-ah. Sin akkin, dinna i d-iǧǧa awal Ccix Muḥend, yenna-yas, ax a Uḥemmu, ma drus, ar d ak-nernu. Ax a Uḥemmu, ma drus, ak-nernu. Dɣa, ixemmem akka Uḥemmu-nni, iwala ccix d akken akteṛ n 50 teryalin i s-ifka deg wuraw-nni i s-iḍegger akken. Yenna-yas, annect-a bezzaf, i s-yenna winna. Yenna-yas Ccix Muḥend, yenna-yas, ɛuhdeɣ Ṛebbi ar ten-tawiḍ. Meɛni, sel-d kan d acu ara k-d-iniɣ. Yenna-yas, a Uḥemmu, ifeṭṭiwej ikcem-ak atemmu, ittenfufud irennu, ṛṛay-ik ad k-yettsummu, sya ɣer tameddit ur teẓriḍ amek ara d-nnulfu. Dɣa akken qqaren, nnan-ak imir kan, dɣa am akken i yuɣal akken, yuɣal s axxam-is winna, a sidi, yewwi taryalin-nni ur nelli ara, ur d-nekcim ara di leḥlal, imi yefka kan, yefka 25, kecment-as-d wakteṛ n 50 teryalin. Yessufeɣ-as leɛqel cci. Nnan-d iteddu s axxam armi yettwali deg uxxam-is yekker-d ddexxan. Ur tesɛiḍ i s-d-iqqimen, yerɣa cci-s, yerẓen akk icbuyla n zzit-ines, yegla s uxxam-is, yegla s wayen ikseb. Dagi tura ara nefhem timsal d akken kra n win tt-ibnan ɣef leḥram, kulci ittruḥu-yas. Ɣef wayagi s-inna Ccix Muḥend, ini-as, a Uḥemmu, ifeṭṭiwej-ik, ifeṭṭiwej-ik, ifeṭṭiwej ikcem-ak atemmu. A Uḥemmu, ifeṭṭiwej ikcem-ak atemmu, ittenfufud irennu, ṛṛay-ik ad k-yettsummu, sya ɣer tameddit ur teẓriḍ amek ara k-d-nnulfu. Imir-nni i d-iǧǧa awal daɛna ccix, xaṭer yeẓra lɣaci, llan yemdanen yesteqniɛen, llan kra akken ayen yebɣu yesɛu di cci, mazal iṭṭamaɛ ad yernu. Am wigi n tura. Ini-as, ul d ineslem, ssuq d aṛumi. Ul d ineslem, ssuq d aṛumi. Wagi daɛna d tamsalt tis snat, dɣa d tagi kan i ara neḥbes. Wagi daɛna d yiwen yesɛa cci, ula d netta am umezwaru-nni. Wagi d lǧiha-nni n Ibudraren. Dɣa yesɛa cci, meɛna amek i yesɛa cci, yettawi-ten-id s tejɛal, ula d netta, yessekraw idrimen. Yettawi-ten-id s tejɛal. Meḥsub ad k-d-ifk akka, keččini ilaq ad s-d-terreḍ akka, a sidi, meḥsub ixeddem ayen at le commerce s idrimen-is. Ur yelli leḥlal deg wayenni. Dɣa yiwwas daɛna armi iruḥ Ccix Muḥend, dɣa yesteqsa-t, ini-as, anɛam a Ccix, nekkini usiɣ-d deg Ibudraren, ini-as, sliɣ yes-k, ini-as, sliɣ yes-k, keččini d lɛebd, d amdan yesɛan idrimen, meɛna amek i ten-id-tettawiḍ? Ini-as, anɛam, ini-as, anɛam a Ccix, nekkini ttakeɣ idrimen s tejɛal. Dɣa yenna-yas ccix, ihi akka a leflani. Yenna-yas, aḥeqq at hl ssnasel. Ayla n tijɛal ar d ijal. Lukan ad yerreẓ s wejgu n wuzzal. Dɣa amdan-nni meḥsub ur yerra ara di lebden-is ayen akka s-d-yenna ccix. Meḥsub am akken ccɣel yedɛa-yas-d, neɣ yeẓra belli ayen d-iteddun ar ɣur-s ad yuɣal ad s-iruḥ akk cci-nni. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend, yenna-yas: "A leflani," yenna-yas, "atan d acu ara k-n-iniɣ. Tassirt ineɣc umenɛac. Tassirt ineɣc umenɣac, aɛeddal-is d aṛeḥwi. Imẓaden la d-kkaten, kul wayen i yeẓḍa ad t-yawi. A win f i yeshel walluy, yewweḍ leḥsab i trusi. Tassirt ineɣc umenɣac, aɛeddal-is d aṛeḥwi. Imẓaden la d-kkaten, kul wayen i yeẓḍa ad t-yawi. A win f i yeshel walluy, yewweḍ leḥsab i trusi. Yelha leɛqel d lmeɛqul, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. A win ijemɛen takka, yusa-d wayeḍ ar d ad tt-yawi, deg udem iger-ik mellul, lmut ad k-id-testeqsi." Dɣa ayen akka i s-d-yenna Ccix Muḥend yeffeɣ imi winna, xaṭer d lɛebd daɣen yesɛan cci, yettzuxxu. D netta mi yewweḍ akkenni, d'ailleurs, ccix, k-iɛawen deg wawal, mi yewweḍ akkenni ɣer ccix, yenna-yas nekkini, yenna-yas meḥsub winna, yenna-yas nekkini lwiz d wayen sɛiɣ akkagi n cci, yenna-yas mačči d ayen ara amnent wallen-ik. Yenna-yas ma d les billets, neɣ meḥsub d tiwraqin-agi n yedrimen, yenna-yas zemreɣ ad tent-id-ssuɣ deg wudraren alamma d taqqa. Meḥsub yettzuxxu. Lameɛna ur yeẓri ara belli yewweḍ-d wass alammi yuɣal kra din iruḥ. Axaṭer d cci n leḥram-nni qqaren akken. Kra n wayen i s-d-yenna Ccix Muḥend yeffeɣ ar ɣur-s. Imi tigi merra d timsirin ideg i ilaq bnadem ad d-isfaydi deg-sent. Ilaq bnadem ad iɛass iman-is di ddunit, ad d-issis idrimen neɣ idrimen-is di leḥlal, ad ten-id-issis s tidi-s, i wakken ad asen-ičč nnfeɛ, u wakken daɣen ad istenfeɛ arraw-is d uxxam-is. Xaṭer Ṛebbi, ad inju Ṛebbi lmumen, llan ar ass-a n wussan wid ixeddmen lecɣal-agi, ssekrawen idrimen i wiyaḍ. Ayagi merra, ur teẓriḍ ansi ara asen-d-tekkent ssiyat. Ad d-yerr Ṛebbi bnadem ɣer ubrid n leɛqel d lmeɛqul. Ncallah imdanen ad ttqadaren imdanen atmaten-nsen, imdanen nniḍen, ad ttaggaden Sidi Ṛebbi, imi di ddunit kulci yettfaka, ala Ṛebbi ad d-yeqqimen. Ncallah ad nemlil di tegnatin yelhan. Neǧǧa-yawen lehna d lxir. Ar tufat ma yebɣa Ṛebbi.